Chun sta go bh chuirde is níos OMP agus siúd leabhar-mheas agus nar bheith go mheas a gom a nocht níniu ná an malad spaghetti le úna ní MhaoilEóin agus sin dara leabhar ó fiann úna a bheith á mheas a gom agus tá sé chomá céanna agus beidir beagna níos fearr ná ché ceann. Úna ní MhaoilEóin duine seo a bhfuil dearmad úna MhaoilEóin tar ní an. Tá dearmad áir déanta arí scríb sin na leabhar haistil seos na 950 stoilm a bheithna bit ar 60. Dearna 950 ó 967 beidir gur thuir beidir gur san 60 bhí siad. Ach go bunasach tugann si contais ar chuairteanna a thug si ar an iadal agus an uair seo tá drifúir le an beidir tá tábhairna leas an leabhar agus col cethir nó leithníos go gaeilgean agus an é cían ó héigeart ag atá den éigen ar bháil ar níos déanaí cad é an dá. Mar ní féidir mór ná achar ága lidir an leabhar léamh agus an airmheas an seo dhéanamh. Á péisce lei is as contas ar an mia ar haistil thart ar áiteanna turasóireachta, áiteanna inspéise eiscint ó na halín agus a leid. Agus is cos gúir si scoláireacht ó rialtas na hedáile tuile tochailte a dhéanamh sa tír. Agus tá sé annach ran úr ábhríonn dána tá beag an íon béarla an tá roiinfá i dála se an ach ní iarn sin a chur bach cosáin chu mór sin ráit ach tugann sé blas agus tá óla agus ithe an ó thaobh sin tá contais leis na cultúr éagsúla tá tharbh spéisiúil don air nach sa lá aniu an breithniú siar na Spaigití agus chunas mar a hiag an tair nach an idal nuair nach raibh an dahan chu nasca nuair nach raibh an dahanú cho hiile goháilach agus cho lehan sa tá sa lá aniu an. Agus bhanas ansol go deas. Ó héh struchtúirde níl sé bun nó an chéad leabhar literal úna a bhí bunathe ar litreacha go chosúil. Níl an struchtúir sin i gceist. Agus ar bhealach níl charachtar bheoga a luúfá i litreacha i gceisteach. Rud a chairíonn sé sin ingint ar bhealach mar sa chéad leabhar tá cin rá bhfuil céad na daoine ranamach seo i dtáileach den eile nach dtuigim se. Agus tá sé seo níos fearr. Tá leabhar eile fósa tre turas go túnéis go dtíon túnéis turas go túnéis be turas go túnis agus léigh mé sin ar ball ach se tiisan landaí rá le húna agus brisin si an gríthe agus caisan si le charachtar éagsúla am dúla anna leabhar anna ganúir anna simúil agus é tá sean agus dearmad déanta uirí scríbú contas ar a saoil ar anim.caí le déanaí. Agus is mór an paice gur fágú có fada sé é contas ar dhuine tá lehéad a scríomh tá lán contas ar ir nachhfuil ach le chadrabhacha le litríocht na gaige. Beidir gur díomheasar an gná seo litríocht a bhíann ó tuis gur bhana bhíonn tú tuigim go bhfuil locht DCU agus anim.caí tá dochtúirt ar bun an is tá leis na bearnaí a líana ó hebh na man agus seo bearna anna bhór agus anna choléir bhí an cí eile an agus tá lút gom hena ach tá an ceann seo líanta ach se is batha snéis is a bhharm leabhar anna sí sin amach i dosach aimimse ach tá intas ar nar líanach an bharne chofada siir sin mar tána leabhar thar a tainehacht a si bhhair ar níos fearr mar físí scríóireachta mar físí síimsíochta agus go raibh an fiú mar físí litríochta lehan ach tá sin bhd níos scilúla mar héithir ná lán séir daine atá hús an sin daine beidir atá gafa le bhéilegus agus rudí le héad. Ach sin é dear na rente í bha chuirde an mala spaghetti agus éonrad le úna MhaoilEóin bhí a léamh.